Comme combattante, tu as un incroyable potentiel. Tu diras plus ça dans quelques minutes. Tu as encore tant à apprendre, Black Canary. Partez. Heureusement que je suis clément. Victoire de Raiden. Rends-toi, Hal Jordan. Qu'est-ce qui te fait dire ça? Nous devons nous préparer à combattre. Partez. Victoire de Raiden. Encore un des seconds de Shinnok. L'habit ne fait pas le moine, mon pote. Si tu crois me faire peur, Partez.
Victoire de Raiden.